Dibundu ya tata nzambi ba tata na ba mama beto zola kubanda kilokola ya beto ya suka yai na nkumbu ya mfumu ya beto Yesu Kristo. Amen. Amen. Ika beto kutelama na baina beto lenda tambula lemvo ya kutelama. La grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soit avec vous tous. Amen. Amen. Kaka mutindu beto ikele beto ku baka kantiko kintwadi ndeto ko kumi sanzambe na biso na loyembo numéro 9, cantique kintwadi numéro 9. Bika toi ibika. Alléluia. Beto kuvwanda na baina beto tambulaka lemvo ya kutelama bika beto kuvwanda na beto ke kusambila kifulunge ikele esika ezaliyo kota na mabondeli zongisa matondi na nzambe tobondeli nzambi ya beto na mazulu nge ikele nzambi ya zola nzambi ya nkenda sikwa yange zituswa yange na lemvo yange ya bantangu nyoso na suka yayi tata ngemetelimisa beto ngemepesa beto ngolo na ngemepesa beto mpentangu yakuwa dinga yange yakuwa luzolo yange nikuna yala yange katina kilokola yayi mbatukulu na tensukunu bika luzolo yange ya kuvangama nkumbu yange ya kukemoswa dingimisa nyonso ina keki ntwali venange dingimisa nyonso nzambi ya beto na mazulu bika lemvo yange ya kumonika pelu zolo yange kaka kuvangama ina beto kena kukitala tata nzambi beto keleve ya kulunga na ntadisi ya misiku yange ni kuna mfumu Fuila dibundu yange nkenda lemvokila beto nzambi ina beto mekubwa na luvunu ina beto mekubwa na bamambu ya mutindo banzinunu mayamalu nangu ya beto ina beto mefuisa mpeve yange nsoni nzambi lemvokila bika nkumbu yange kukemboswa bika lemvo yange kusikila na mayange na nkumbu ya Yesu mfumu na mvulusi ya beto. Amen. Amen. Batata na bamama bampangi na bibusi tata nzambi meyamba beto
tata nzambi melevokila beto ni kuna bisika nyonso beto ikele bika beto kukwiza na kigenge ya mfumu ya beto Yesu Kristo tuiza kwetomo yenge tata nzambi kato akumulanga nakatusalilanga mpe matondo na kulakisa kiese ya beto ke tata nzambi mekulevokila beto tata nzambi mekuyamba beto 144 kitwadi toko yemba pona lokumu na nkolo za Yesu luimbila haleluya za Amen. Na kilokola ya ibetike na kufinama na ngwilu ya mambu ya nzambi ni kuna betike kulomba na kisielo ya tata nzambi mama longi Elena sikama milanduke kusambila tata nzambi kukubika bantima ya beto ibosoto yoka maloba na nzambi nzambi mpungu tulendo okerika kele kiese nange nzambi ya beto na kuzola kana bantangu yonso na katikati ya beto na kulonga beto mambu yange yina kele moyo yina kele mpulusu yina ke kukotsa beto na kimfumu ya mazulu tangu ya ngome kulonga Yesu dukula bebe yalongo na kisielo yange lulendo yonso ya insa ke kukakidila kabeto timambu ya nzambi kuzwa kifulu vena kizingu ya mosi na katikati ya beto na kiloko la yai yake na kuperoswa na nkumbu yange Yesu Kristo sati la kisielo yange samuti ya kuvuza na nzila ndongolo ya mambu ya nzambi yina mekukuna satana na inza ya mvimba wila beto na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen. Ibuku zole ya nzimbu ya kintwali tekila beto kuwa mambu ya tata nzambi beto bantu va vantoto nami uju zole nami kati kwa yanga nami uju zole nami watu bana Yesu mwana Amen.
tizonza yange na kilokola yayi salila tisielo yange kubika dibundu yange bika mpeve yange ya zonza na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen. Mambu ina beto kena kutanga ni ina kele ndandani ya mambu ina beto melongoka mazono. Mambu kele na Matayi, Matthieu, le chapitre 24, à partir du verset 5 jusqu'au verset 14. Matthieu 24, 5 à 14. Dika beto kutanga mambu ya nzambi na nkumbu ya mfumu ya beto Yesu Kristo. En effet, beaucoup viendront sous mon nom et diront, c'est moi qui suis le Messie. Et ils tromperont beaucoup de gens. Vous entendrez parler de guerre et de menaces de guerre. Ne vous laissez pas effrayer, car il faut que toutes ces choses arrivent. Cependant, ce ne sera pas encore la fin. Une nation se dressera contre une nation, et un royaume contre un royaume. Et il y aura en divers endroits des famines, des pestes et des tremblements de terre. Tout cela sera le commencement des douleurs. Alors, on vous livrera à la persécution et l'on vous fera mourir. Vous serez détestés de toutes les nations à cause de mon nom. Beaucoup trébucheront alors et ils se trahiront, se détesteront les uns les autres. Beaucoup de prétendus prophètes surgiront et ils tromperont beaucoup de gens. À cause de la progression du mal, l'amour du plus grand nombre se refroidira. Mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Cette bonne nouvelle du royaume sera proclamée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations. Alors viendra la fin. Amen. Amen. Itu ya diambu to temo general ina beto mekubanda mazono ya lumingu yai, les signes du retour de Christ pour une jeunesse avertie. Bidimbu ya mvutukulu ya Kristo samu na kintwenya ya kulwenga. Kintwenya ya Lwenga. Batata na bamama bampangi na bibusi. Kikapu yai. Le chapitre 24 ya Matayi. Ce chapitre introduit le discours sur le mont des Oliviers. Yake kimoko, yake discours ya Yesu Kristo na mongo to na zulu ya mongo ya Olivier. Yina mekubanda na chapitre 24 teke na kutatamana jusqu'au chapitre 25. Alors, les 14 premiers versets annoncent les signes précurseurs de la fin. Alors, bambu ya ibetome kutanga yake na kulakisa bidimbu ya mvutukulu ya Yesu Kristo to bidimbu ya nsukunu ya inza, la fin du monde. Beto kena na mambu zole beto kuzonzila na suka yai na ina metala mambu yai. Diambu ya ntete ina beto kutala kati na mambu yai ni ina mekukangama du verset 5 jusqu'au verset 8.
ce qui arrivera avant la fin du monde. Ce qui arrivera avant la fin du monde. Diambu ya zole yina kukangama du verset 9 jusqu'au verset 14. Ce qui arrivera aux disciples de Jésus. Yina ke kukumina ba disciples bankwa Kristo ba yina mendima Yesu Kristo. Alors batata na ba mama na yina mekutala diambu ya ntete, ce qui arrivera avant la fin du monde. Yina keku yilama bidimbu, yina keku yilama tekila Yesu kuvutuka. Batata na ba mama beto kusimba tete diambu mosi nyonso ya Yesu kena kuzonza ya metadela mvutu na kyuvu yina ba milongoki mekuyufula na Yesu Kristo. Yina kele na verset 4 batata na ba mama, dis-nous quel sera le signe de ton retour et de la fin du monde. Kyuvu ni yai milongoki mekupose na Yesu Kristo batata na ba mama. Tekila Yesu kupesa mvutu batata na ba mama diambu ya ntete yina yandike na kusikimisa milongoki ya yani ni yai que personne ne vous égare moto akosa bino te muntu kuvuna beno vele. Voilà diambu ya ntete, mon frère, ma soeur, moto akosa yo te muntu kuvuna nge ve. Amen. Amen. Nina manima batata na ba mama Yesu mekulakisa batata na ba mama ce qui va arriver avant la fin du monde. La Bible dit quoi? Beaucoup de prétendus prophètes, de faux prophètes, de faux Christ viendront et tromperont beaucoup de gens. Amen. Amen. Mimbikude ya luvunu, milongi ya luvunu, bisadi ya luvunu, ketelama, bisika nyonso, batata na bamama, na kuvuna babantu mingi, zalama yele, zalama. Oui, mon frère, ma soeur, betoke na kutala ya, aujourd'hui, mimbikudi yango, mekuma mingi, bagina kena kuzonza, munu Yesu, munu X, munu enyentel, attention pila mosi, keka, bakele mingi, baza ebele, mokili mobimba, zalama yele. La Bible dit que tout homme soit prompt à écouter, mais lent à parler. Amen. Amen. Ouwa kuwadimba fiongonina. Est-ce que yina yani kena kuzonza yake kintua dina mambo ya tata nzambi sokite zonga sima, sokite zonga sima, bayi ebele, bayi ebale na sala mpe bimangu bakele mingi balena fulukisa mpe babantu ya kufua tozo mona yango. Mais attention puis la mosi keba, tout ce qui brille n'est pas de l'or. Photocopie pe ezalaka ya en couleur pe ezalaka. Attention batata naba mama nikuna, le seul moyen de nous protéger et de nous appuyer sur Christ et sur sa parole. Le meilleur moyen yinabekele na kusadila na kuvwanda ya kukubama na kuluenga ni na kuyekama na Yesu Kristo ya kukangama na mambo ya tata nzambi. Kana ngebe kangama na mambo ya tata nzambi ve yo oti elikia na mimbikudi. Attention bakoki kokosa yo balenda kubwisa nge me yina ngeke kukangama na mambo ya tata nzambi, yina ngeke kukangama na Yesu Kristo okozala na bososoli yina nyonso ngeke bua ngeke kutala na kibibila. Si c'est pas cela, en tout cas tu vas pas t'engager. Amen. Amen. Parce que mingi kena kusala mbongo ya ba, mingi kena kusalila mbongo ya ba. Attention zalama yele, zalama batata na ba mama bampangi na bibusi. Gardons les yeux fixés sur Christ, ne regardons pas ailleurs.
totala bisika mosusu te beto kutala Yesu Kristo beto kukangama na Yesu Kristo. Bien-aimé dans le Seigneur, les temps actuels mais comme ntangu ya mpasi, le diable sait que ntangu ya yandi kana kufidama. Voilà pourquoi il multiplie des stratégies, il multiplie des tactiques. Batata na ba mama, il peut venir en peau d'agneau, la Bible le dit. Mais nakati kuna, c'est un loup ravisseur. La Bible le dit. Luenga batata na ba mama. Le Seigneur dit, il y aura des guerres, c'est des bruits de guerre. Bisika nyonso. Dan guerre bitumba bambonge ekotelema bisika nyonso. Plus que betre na kusambila, plus que imbike kuyala ke kusikila nyonso yina bidimbu, nyonso yina bidimbu. Bantangu ya kaka boma lenda Monica, bantangu ya kaka ntishi, bantangu ya kaka vraiment ya keboma. Mais le Seigneur nous dit quoi? Le Seigneur, le maître de circonstances et de temps, le Seigneur qui contrôle tout, nous rassure. Ne vous laissez pas effrayer. Ne vous laissez pas effrayer. Ozalana bomote kanange kele mwana ya tata nzambi. Kanange kiselo ya tata nzambi. Kolenga lenga te. Nyoso yai. Fwana kutalana. Purke kiminu yange kusiama. Purke nge kuluenga batata na ba mama. Le Seigneur continue. Une nation se dressera contre une nation. La fin bisika nyonso. Bambonge, bansatu, bansomono, malema, la mutindu, na mutindu. Tout cela, la Bible dit, c'est le commencement des douleurs. Nimbatukulu ami, songo mbatukulu ami, misongo. Oh, mes bien-aimés dans le Seigneur, chers jeunes, toi qui m'écoutes, ne vivons pas comme des insensés. Le Seigneur vient bientôt. Le Seigneur vient bientôt. Karamingite nzambi kena kukwiza. Changeons nos cœurs, changeons nos vies. Croyons à la bonne nouvelle. Mais bien-aimés dans le Seigneur. Ngimbili yankunga yani ti mayindu meto kyatangu kwa kutwenina tunayugula fumutelama mutangu yayi tukotele muzono tunayugula fumutelama nanga mfutukulwani bwabuye tifinama taladimu bikasila byetimonika mutangu yayi tukotele muzomono tunayuvula bidimu kena kutalana mon frère. Tu n'es plus étranger à Jérusalem. Nyonso yina kena kuluta ozo mona ozo landa zalama yele zalama diambu ya zole kati na mambo ya. Qu'est-ce qui va arriver aux disciples, les disciples de Christ de tous les temps? Oui, Jésus avertit ses disciples, tous les disciples, yabantangu, nyonso, yinake kutalana kati na bankwa Kristo, c'est la persécution. Bansomono, bansomono, les chrétiens, les croyants, batata na bamama, seront persécutés. Bakekutelimina edozo mona yango. Batata na bamama ki bibila imesonza nti bayankaka ke kota kati na bamfuilu tozo mona yango. Batata na bamama babantu vandeke kufoya ba me ya bubu yai yina betuke na kulanda yina betuke na kutala te zalama yele bato bazalaki kokufa na bango na niveau ya beto kwa kuna Congo. Tu ne peux pas batata na bamama kuluta 2-3 riel sans que getala dindalala bamfuilu menyeka mpasi mekota bisika nyoso bidilu malema. Luenga mon frère jeune, luenga mon frère ngeina kena kutala nti ezandeli seki yebaka yango. La Bible dit les croyants seront trahis par les non-croyants. Bake kufundisa bantangu ya kaka diambu kebesa bave bamekuiza kole yao nange ozoliko mituna oyo nini zabaka yao
Tout est écrit dans la Bible, mes bien-aimés dans le Seigneur. L'iniquité s'accroîtra, le mal, les hommes seront des amis de l'argent. Maman a côté que ça mwana na yena mbongo et vice versa. Le koso ya mbongo. Bavantard, des orgueilleux, les jeunes deviennent de plus en plus compliqués. Cousinina, batata na ba mama, la rébellion. Mwana kena kuvumina diaka, tata mama ve, ozoko mituna ya ikele mbandu ya mfinagani, mbandu ya mvilangani. Oh Zambi, kusadisa beto, batata na ba mama. Et qu'est-ce que la Bible dit? L'amour de Dieu pour certains fidèles se refroidira. Amen, non? Amen. Plus que malema pasi kekukota zola ya tata nzambi na bankwa Kristo mingi kekudiminie bubu ya betu kena kutala yao yake na bakaka meko abandoni na kobonde la lisusu te poete makambo ezo simate na bonde la kaka zala mayele kozonga simate simbidila ina ngeke na ya. La Bible dit simbidila mena yaku pasi muntu kana zona kolo yako. Mon frère, Simba ekulusu ya Yesu Masia, le Seigneur vient bientôt. Sois prudent mon frère, ma soeur, sois prudente ma soeur, sois prudent mon frère, cher jeune. La Bible dit, qu'est-ce que la Bible dit? Jeune, réjouis-toi dans ta jeunesse. Livre ton corps à la joie pendant les jours de ta jeunesse. Marche dans les voies de ton cœur et selon le regard de tes yeux. Mais sache que pour tout cela, Dieu t'appellera en jugement. Yangala la yange, sala yange, zabakaya. Nzame akotuna yo, nzame akotuna. Zabaka mayele mon frère, ma sœur. Ongeye ntwenya mukintwenya kyako fanga bonso mausolele yangalala kwako kansiza ya bonfundusu yeti kuvingilande munalumbukina yankongodolo munalumbukina yankongodolo Manswe kimaku mana Monica, Manswe kimaku mana Monica, kana mambivo mambo. Voilà, salaka yange tata, mama, salaka yange. Le Seigneur te donne ce temps. Yangalala, sala yange, konzaka na yo, me yebaka. Ntanguke na kufinama, ntanguke na kufinama. Oui, c'est qui rassure les enfants de Dieu. Qu'est-ce que le Christ dit? Ceux qui demeureront fidèles au Seigneur jusqu'à la fin seront sauvés. Seront sauvés. Baina, keku tatamana, keku yekama, keku kangama, na Yesu Kristo, na tena kilubu ina, yamansukina, nzambe akolsunga, nzambe akobikisa, nzambe kesalisa, nikuna batata na ba mama, gardons l'espoir, gardons ki vuvu yange, ki minu yange, banton Tolo, banzomono, yakuvutulange, namanima ve. Les épreuves permettent souvent de différencier, mes bien-aimés dans le Seigneur, les vrais chrétiens et des non-croyants, des chrétiens et des crétins. Amen. Amen. Nikuna, akumanisa. Si nous sommes tentés d'abandonner et de tourner le dos à Christ, rappelons-nous, mes bien-aimés dans le Seigneur, mambo ya yaniti beto kusiama toyika piko kinosuka toyika. Nous ne serons pas tentés au-delà de nos forces si nous sommes réellement chrétiens. Nzambi ke kubika beto ve bika ina kele na makutu kuwa ina mpeve ne kuzonza kati na mabundu. Amen. Amen. Alors namanima yakuwa mambo ya nzambi kisikange ikele yina betu kena kuimbila Cantique 756 kintwadi kota kati na mayindu te kila betu kusambila Yesu sikakwiza yakapa patoto kati lumbukina seka sweka sikakwa
kisika nge ikele kana nge ke touche na mambo ya zezo la kufukama fukama yange ntangu yayi muke na kusambila kisika nge ikele kota kati na lusambulu nzambi kusalisa beto luzolo ya tata nzambi kele nziba bandu nyonso kuvuka. Voilà pourquoi cette bonne nouvelle kena kusamunwa bisika nyonso. Nani kepesa raison? Nani kepesa raison? Luenga tobondeli nzambi. Nzambi tati ya beto na mazulu nge ikele. Beto be vutula funda matondo samu na mambu yange na suka yai. Ina beto kena kukitala tata nzambi satana metelama. Satana metelama antikristo. Kena kuzienda, kena kuzungana, kena kusietikisa kiminuba ya bange tata nzambi. Yani kena kunuanisa mameme yange. O Yesu fumya maoyo na mazulu. Kula dibundu yange, tabila mameme yange, tabila dibundu yange, nzabi ya beto na mazulu nge ikele, samu beto kusiama, tonsonga simate, pona bambonge, tamu na banzomono, samu na bansatu mpene, inakena kukuamisa, bayange, nzabi ya beto, finama yange, nzabi ya beto, lalula beto, sikimisa kiminu ya beto, sikimisa kinzambi ya beto, nzabi na mazulu nge ikele. Sans toi, nous ne pouvons rien faire. Sans toi, éternel Dieu, beto lenda kuvuka ve. Bika lemvu yange ya Monika. Bayankaka satana mekwiza kusimilila ba na bimbevo. C'est ça sa persécution. Bayankaka ni bamfuilu kati na makanda. Bitembo ya mutindu na mutindu. Bamzomono ya mutindu na mutindu. Malema ya mutindu na mutindu. Nzambi ya beto na mazunga ikele. Ngai na bezonza kati na mambo yange. To lenga te, to yima te, nzambe na biso, elonga ya bana na yo, ezalinde na makila na yo, ni bika menga yange, kufuka mameme yange, mutindu Davidi, mezonza yao. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Ni kuna na manima ya kuwa mambo ya nzambi ya beto, sadisa bantuenya, ina satana, mekelimina, ina satana, kena vutula manima, ina satana, kena kusalila, na bazon vutomo, bitezo ya mutindu na mutindu, bantuenya, mbero ya kiadi, bantuenya, mkadulu ya kiadi, nzambi ya beto, bamama kena kudila, samu na babana, nzambi, satana kena kuyala, na bitezo ya ngono ya ntisi, nzambi. Pasigarete fumu ya ngolo, ina bakena kunua, nzambi ya beto na mazulu, tata munsambini, mama munsambini, me mwana mekota na bazon vutomo ya mutindu ina, mekota na bitezo ya mutindu ina, nzambi. Le père n'a pas encore fait la prison, la mère n'a pas encore fait la prison, me mwana ya ibantangu nyoso kena kukota, baboloko, on nzambi ya beto na bazulu nge ikele. Ika nge kubika beto, samu beto kununga matondo na ina ngekele nzambi bieka beto na kedika na ina ngekele nzambi ya kedika tata na tadibundu yange bayina kena kuena na bisalu ba rendez-vous ya mutindu na mutindu nzambi tiketo loboko na yo esemboli sama loboko na nguya emema moko na moko na sena nguya na yo na kombo ya Yesu Masiya. Amen. Amen. Patata na ba mama beto mekukuma na masukina ya kilokola ya beto ni kuna beto ke kusamila ko tonda tata nzambi pe kutambula lusakumunu ya mfumu kuzonga simate mekasi kendeli boso nzambe akotika yo te tonda kwanza bitata tonda kwanza bitata tonda kwanza bitata ngei mfumweto yenzamyeto ufweni mutambula tembo yezitusu yelulendo
Kadingwe wasema vya byosono mujambo ja luzololwaku yakala ile byasemwa. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence soit avec vous tous. Amen. Amen. Kilumbu ya mbote na beto nyoswe. Mbote